name of Jesus. Well, I was about to follow along. Ieova le nei tai au e whaatalofa whaapitoa atu ai I le tātou sauninga le nei tai au. Ia inga ngalua o mai masani sunga I whaapea mo lātou whaletua. Tātou te leo awai ma le tātou tina I a vasa ati tātou o na loto o na nganga lo I nei le tātou sauninga. Apatoa hol patalofa. In the Taitai, the Assembly of God Church of Samoa in New Zealand. Sunga ya fereti tole poa. Ya malau masio ko ni tai au fa. Do hol patalofa. In the Taitai, the Faith City, my Australia, utato mafuta le tai au. Sunga ya opeta tole poa. Malefatu ia falupea fatalo fatu de swafa manu malo tatu oli Yesu. I would like to welcome the families, the friends, pastors and their wives. We're not here with our mother, Masa, but I believe in her to see her with us. Also, I would like to welcome the superintendent of the Assemblies of God Church of Samoa in New Zealand, the superintendent of the Faith City in Australia. Welcome. A very special welcome to my two daughters. Polole and Soso. I said this to you before. Jesus said, I will not leave you fatherless. I will come to you. And thank you for joining us today as we come to celebrate the life of our beloved Tinifuloa Siamoa. So we are gathered here today as we come to celebrate the life of Tinifu. And I know we have lost someone very special. Tinifu touched each of our lives in unique ways. And the pain of losing them is felt deeply by all of us. So today, we have come together in our sadness and our grief to honor a life that meant so much to so many. In this time of sorrow, let us lean to each other for support. And remember that Tinifu will always be part of us. Pamanuia mele tua ta taule nei tai ao. Faise talo e matale tato sau ninga le nei tai ao. Lo matou tamai o le langi. O le atua oe whaavavau. O lo walofa mo I mātou e le eiso na mutaanga. E wi ona ua ufitia le mātou nei mawhutanga I le aopongi sā. Ai mātou te tonu ua na o lawa fio e mawhai ona suia le whaanonoa I le oli oli. Le loto whaavau I le fia fia. Fesoasoani mai na ia mawhai ona mātou whaatalitali ma o mātou loto fifile mu. E ala le ile mana o la wanganga paia. E mawhai e ona si itia I mātou I lunga atu o le pongisā ma le loto whaavau I le malamalama o lo mamalu ma lo file mu. Fetalai maia e tupu te leilo mātou whaatuatua ma whaatu mawina I pēo lo mātou whaamoemoe. E ala atu la mātou te talo le swafalo walo pele o Yesu Kiriso. Amen. Amen.
Mala watu malifalo si o tātou tūlai mai le nei tae au, la tātou sauni avele tātou vi inga i le tua. Au te fia whaitaua si whai upu nei e tasi mai le fionga le tua taitaina i le tātou vi inga le nei tae au. Mōmua Peteru lona whai upu, amata upu mōmua ala whai upu e tolu. E whaapea lona whai tawina, whai mai Peteru. Ia whaafetaia le atua, le tamalo tātou ali o Yesu Kirisu. O le na whanau whawina i tātou ona lona alofa tele, ina ia iu i le whaamoe moe wola. I le toe tu mai o Kiriso na ie uoti. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ. By his great mercy, we have been born anew to a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. Malawa le tau mai ati tātou le mafuanga ma le aunga wala ian tātou i le nei tai ao. Ona ua whea lo tātou a inga le ekalesia le malanga maliu ma le oti. Awha mai Peteru tātou whaafetaia le atua. Ona ua tātou loa i ma mautinoa o le tangata e oti. Oti o i le lii. E iei le asa e toi tūlai mai ai. Can you say amen? E leo se mea la tātou te whaanoa noa e. A se mea whaamanatu mai a te i tātou le aingo le atua. O le oti. E leo le mutaanga leo mea uma. It's not the end. But it is the beginning of something new. Something great. O ala ia te tau e on tātou whaafetai ama vi ia le atua. Tai au nei o le tātou watu e awe le tātou vi inga i le atua. Praise the name of Jesus. To atu le worship team se pese awe le tātou vi inga. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory to God. Glory to Jesus. Praise your mighty name, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Lautolanga, yeta pena pena. Lautolanga, yesaunia. Lefa moe moe, yasiti lo suafa. Lautolanga ola, yesawa tu ilunga. Lautolanga, lautolanga, yeta pena pena. Lautolanga, yesaunia. Lefa moe moe, lefa moe moe, yesiti lo suafa. Lautolanga, to pese mai ai lautolanga. Hallelujah, hallelujah. Lautolanga, yeta pena pena. Lautolanga, yesaunia. Lefa moe moe, yesiti lo suafa. Lautolanga ola, lautolanga ola, yesawa tu ilunga. Yo te o si ele nei taulanga ia. Oh, praise your name, we praise your name. Irae, Ieova, how
Praise your name, we praise your name. Irae, Ieova, Esisi olima, ma papea tu Ievi, Alemesia, Awa wai olevi, Esisi olima, ma papea tu Ievi. Auni la winga, aua o e au, wai o le vinga. Esi si o lima, na fape atu ia via le mesia, aua o e au, wai o le vinga. Glory, glory to God. Hallelujah, we Father, we adore your name. You are the King of kings and the Lord of lords. Every knee will bow, every tongue will confess that you are Lord. Let you are my live bow, oil of bow. There is no one like you. Samoa. You are worthy to be praised and you're worthy of our praises. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Glory, glory, glory to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Le tupu oyo le langi ma le lalo langi ma oyo lalo ifo le lalo langi. Glory, glory, glory to God, glory to Jesus.
Alpha le Omega, O Ieova e matatia. Esili, sili, Esili, sili, O Ieova lava, ole afi mamai. Pese maya mamalu, hallelujah. Mamalu lava, Mamalu lava, ole tolu tasi paia, ale fale omeka, o Ieova e matautia. Esili, sili, Esili, sili, hallelujah, hallelujah. O Ieova lava, ole afi mama ai, ele aise tu sama. Ieova lava, ole afi mama ai. O Ieova lava, ole afi mama ai, ele aise tu sama. O Ieova lava, ole afi mama ai, ele aise tu sama. Ele aise tu sama. Thank you, Jesus. Mawalunga oe, sili sili esa. Praise your name, we praise your mighty name, Jesus. Glory, glory, glory to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Blessed be the name of Jesus. Praise you. Name above all names. Let's wafa sili sili swafa. Thank you, Lord. Olevi inga leo mato watu le nei tai au faimala e la wafia. Hallelujah. Wa mato titalitonu le ie. Be alu ne yaso mato fafatai le wafia le lanwe le lava le ambe a mato va ile te le o mele le wa fa ya moi mato. Na ona mato fa pe atu ia vi ia oe ma fa manui na lo swafa malu. Nei se i ho le aso te fia mai ai. Amene ma amene. Ya usu bastato pese. Usu mai pese ele lei tele le tua. Pe ona tala no tu tasi nei pese na fa na mai to tonu mai taimi tonu sa ele to male ya tinifu. Kelo ka ko ele o lo mo fa yu pol pese le nei. Elele, telele tua. Elele, telele tua. Elele, telele tua. Eleo ya taua. Ebeyo Irae. Subal fayu kumomwa, fayu kumomwa. Ratu mayale nuse yomazo. Eu se olhe tal na malete vai levar. Ele é esse Salomão, eu sou levado farol. A prova você vai lá, vem aí ele todo. Ele lei, ele tua. Ele tua. Ele tua, ele ya taua, ebeyo Irae lua, ele vama Irae lua vele toto sausawai, Irae lua vele toto sausawai,
O e lua lo fale ia lo e no foai. Alua tua le angelu, na vai le toto. Se sofolo masia na pelua e saloto. Elelei, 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 telele tua. Elelei, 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 telele tua. Elelei, telele tua. Eleo, leo, ya e taua. Pai upe tolu, mose ia e. Mose ia e fatonu o le paseka. Tofu o le aina ma le mamo e poa. Apai e le uma, ia tai toa lua. Ata toi foi esse sunu nei auina. Elelei, elelei le tua. Elelei, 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 telele tua. Elelei, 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 telele tua. Elelei, telele tua. Eleo le tua. E vengo Irae lua, oi no tua. Cairo, Cairo le laupua mana yo e kupito. Mona pulumi tae ubi fata milo milo. Ai ai moseina, na valau ele tua. Fa'aula Israel mai le poloma. Elelei, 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 telele tua. Elelei, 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 telele tua. Elelei, telele tua. Eleo, leo, yai taua. Peo Israel a ole bama tua. Ya, tato walala mai lalo fa failava. E pe ono foi atu ole pesele nei vai taimi le ia o tala vou vai anga ne tinipu ila ta umasai ai ia o nei le na fa na wa tole nei ke se e wianga ko usu amaka mai kua iluma ia le se me o ia ve ia le tua ale tulal nei ia ole faita wina le afionga le tua sunga le fa fianga ia Patrick Filipina ia o ia le faita wina le fionga le tua mo tata o nei tai. Praise God. O laua fionga o le sulu lea Ieova. Male mala malama I lo wala. Your words as a lamp to my feet and a light to my path. Whetawino la fionga pa ia le tua le nei tae mo mai I le whenga inga fōu. I le tusia whaalinga lona mata upo e tolu. Fai upo e lua se fulu e whangata I le lua se fulu ma le lua. Whauta o te tuatu I le pui pui ma tui atu. Ai se tasi e whalongo mai I lo leo, matatala mai I le pui pui. O te ulu whale atu I te ia, ma te tali sua fo I ma ia, o ia fo I mau. O le manu malo o te avatu ia te ia, ma te no nofo whaatasi mau I lou nofo alii. E pei o au foi ona o manu malo, ua mano nofo foi whaatasi ma lou tama I lona nofo alii. O le ua iai talinga, Ina whalonga mai o ia I le mea ua wheta lai mai ai lea nganga I e kalesia.
Revelations chapter 3, verse 20 to 22. Here I am, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice, opens the door, I will come in and eat with that person, and they with me. To the one who is victorious, I will give the right to sit with me on my throne, just as I have victorious and sat down with my Father on his throne. Whoever has ears, let them hear what the Spirit says to the churches. Whamanuia mai le o lana fionga pa ia i le swafo Yesu. Amen. Tatou pese whamolmole ona tu atule la vanoa e te talo whamawhananga sunga whawhiangainga ia whaalinga a whililo. Praise the name of Jesus. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. Oh, there is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. My fire, my fire, el mana o Yesu o nata. Tato sawai, e a tato, pa'atua tua, ilo na lavato. Sumaya ma fai, ma fai, e mana Yesu, o nata, tato sawai, e a tato. Atua ilo na lavato totaua. Avanoa nei tui nātu i le sunga whawhiangainga ia mo talo whamawhanwhananga. O lea tātou I fō matatalo. Lea tua lo mātou tamai o le langi. E pa ia lava lo suafa. Ia o mailo malo ia te imato. Le nei tai ao fia ma le oli o mato loto. Mato te whanene ina lo suafa. O wao lo suafa e sili suafa umalawa. Wa mato iai le nei tai ao le atua. I tapua inga whai o si o mato tama ia tinifu. Ai aona mato whawhetai lo walofa ma lo wanga lelei. Wa sa matou whaangolongo le pongisa umawai. I moni mau o le nei tama. Ai meso mea le lei, mangaluenga le lei sa ona whaia. Le aona matou whawhetai. Whawhetai tama I a te oe. I mea lofa, sa e wha mea lofa ai le nei tama. O tā leni ma le anga waa. O le poto ma le atamai. Sa whaatino ai o na tofi ma o na tiute, ma o na whaiva whaawhaila unga le talale. I le ngate tutono le ainga, o le ka lesia, ai mese le matanga luenga. Le ao na mato whawhetai ai tama I a te oe. Whawhetai lo walofa ma lo wanga lelei le tama. Vi ia ai lo suafa, I mea sa whaia e tinifu, e fo iale vi inga I a te oe. O le mātou talo tama ia te oele nei tula. A fia mai a loa nganga pa ia. O loa nganga whalo tutele.
Malo nganga fa mawhanawhana. E nei ia mawhanawhana ai I mātou ma. Ia mātou te talo, se e wha mawhanawhana atu, wholole maso. Ai mese o au na whai malanga mai, pa ia o ainga na lua mai mātou ma. O le nganga lea o laua fio e mātou te mawhanawhana ai. Pa ia upo laua fionga pa ia, amu ia e whanoa noa, o wa e wha mawhanawhana ina I lato. O le mātou te talo, ma le mātou wala au I ato e. Tama, se ia lofa mai anga lele ifo anga lele ane. I le nei aso le atua mau whamanianga. Se I whamanuia, I whanau, me se o ainga na lua. Ma lau e ka lesia ma le auna. Ai me se o la matanga luenga. Mātou te talo e iailo anga lele I tama le nei aso. O a fuafuanga mpoka lame. O se taimi o na mātou atu lea. E whae na malanga le atua. E malanga atu I a te oe. E te lua mafuta ai le nei o langa I le tuma. I o le mātou wala au mo le mātou te talo tama. Whaatasi mai a oe le nei tai au. Ia I ume uma mātou te whaia. Whaia ia vi ia ai lo suafa. Ono lo suafa Yesu. Amene. Amene. Ia, whaaftaila na au auna pe ana whai mo tātou sui e moli pe tātou tāsanga whaamawhanawhananga I le nei aso. Le ia le atua o leo le a tātou sauni, tātou te whaalongolongo, sina upu mai le fionga le atua. Ia whaatea mua mea ia ona tātou wo o mai eile I moni mau. Ia leo lo te le lava le tātou taimi, ia ua nau la uloto. Praise the name of Jesus. Lone tu natu tatu whai lau e nei tai au. Le umpu le saolo tonga. O ai se o mapatia. Ua na o e te silafia. O le tangata poto. E whaalongo matalia. Say follow la panau ile upu ole ola le upu le solo toa o ai se o mafatia uana o te silafia o le tangata poto e whaalongo matalia. O le tangata poto e whaalongo matalia. Whau mai oe le atua I lau mea whainga luenga whaatau waa le nei tae au. Whau le tumua I se o lawa I le alofi o vai. Whau o mātou loto le nei tae au. A whio mai ala wanganga e whau u I loto le whanau. I ngā tau fo I leo le ainga
whaanoa le nei tae au ma le kalesia. O wo asi mai. O fitia I mātou e le whaunga lo nganga pa ia. Mātou te mawai le mawhana mai lau a fia. A umona mātou whaia nei ngā luenga. O da mātou whaapea lea o I mātou lava o wauna lea o ngā. Ai whaafo I ato I ate oe le vi inga. O no lo suafa Yesu e wala au atuai. Amene. Amene. Vi ia le atua nei tae au. Tau whaalongolongo. I le upo le atua sa whaitawina e lana au na le nei tae au. Whautau te tū atu I le pui ma tui atu. Ai se tasi e whaalongo mai I le uleo ma tatala mai le pui. O te ulu whale atu I a te ia. Ma te tali sua fo I ma ia. O ia fo I ma au. O le manu malo. O te vatua I a te ia ma te nonofo whaatasi ma au I la unofo ali. E pei o au fo I ona au manu malo. Ua manu nofo fo I whaatasi ma lauta ma I lona nofo ali. O le wai ai talinga I nā whaalongo mai o ia I le mea ua wheta lai mai ai. Le anganga I e kalesia. Whai upo e luas fumatasi e whamama whaina le nei tae au. O le manu malo. O te watua I a te ia matina nofo whaatasi mau I lo unofo ali. E whaapei o au foi una o manu malo. Ua mano nofo foi whaatasi ma lo utama I lona nofo ali. Lea ua nofo ai le whaila aunga le nei tae au. E le masalo mia. E le whaaloto lua. A o lea ua nofo ai Tinifuloa le nei tae au. Whaatalitali lona to e fio mai. Lea ua sao whai ai o ia le nei tae au. O le tau tinonga le apostolo o Paulo. Ua o tau le tau o le lei. Wai ui a te au le tau sinionga. Ua o ta ofi le upo le whaatua. O le nei. Ua te wina mo au le pale o le ami o tonu. E fōi na mai a te au le alavaso. E le alii le whaamasino ami o tonu. E le ngata fōi a te au. Au I lato umalava o e fia ilo na whaari mai. Lea wai u le tau sinionga ki ifu. O lea ua maea ala na taalonga. E lau mamawa tu nei in tato whamanatuina I le 5 tau sanga. O le kalesia o. Au wawa aira ai. O le umi o le taimina taalo mai eki ngifu. Wai o le tau sinionga. E lau whamasino ina foi. Le mea lau ai eki ngifu. I le nei tae au. E le o toi ai I o ia. Wanalo na tino le o tātou wawa ai atu ai. A ua lewa o na nofo o ia I le tū tamatau o le atuba. Whai mai e le tusi a kolose o le mtau po e tolu whai mua. O le nei. A whai wa toi whatuina o tau whatasi ma ke riso. Ia o tau sa ili I meo I lunga o iai ke riso. O lo nofo I le tū tamatau o le atua. Lea wa eki ifu. Tasi le whai la aunga. E ti ngā le matua. Au te vaai ai taimi o suenga pe ao whai suenga la utalvou ma le kalesia. Ao. O te vaai a iaki ngifu. E sue ai suenga. E le whaavai se mea le tioa tātou whaalongoina. Moli mau sa moli mau ai. I le taimi wa mawai ana po. O. Se whaila au ngā ina au na male whaamao. Uma atu me sako. Tula I mai pae. Ale whaila au ngā lea. E le I au na fia matai.
E le ia uauna fia fai feau. A sa uauna lavo ia. Malona tari tonunga. Malona wha moe moe. E iai le taimi o le li. E vatu ai o ia. Lea o tato iai i nei tae au. E mai tu se whalinga me tau puelua. Fai upa sumaltasi. O lewa iai talinga i nā whalonga mai o ia le mea o feta lai mai ai le nganga i e kalesia. O le manu malo, e le a whaina lava o ia i le oti whalua e kingifu. E le toi oti whalua tinifu, oti whalua e oti le tino, toi oti le nganga pe ale, sao i tatou leo la whaavau, a tingifu la, e le a whaina o ia i le oti whalua. A tātou whalongolongo i foi la i nei tae au. Whai maili tala al tuspaia i nei tae. O lewa i ai talinga. I nā whaalongo mai ia o ia i le mea ua feta lai mai ai le anganga i e kālesia. E le toe whaalongo mai tinifu. A o tātou a poto poto nei. O e wa tātou moli mawina. Sao ninga o kingifu. A fai wa etaliaina Yesu e ve malim fa tu maua ina se yo el to fio mai oleli ai a fai etaliaina le fa o tanga ale tua vai mai tala tu spaenta to fa long long ai o lo tu o ia ile pui pui matui tu atu ai se ta se fa long mai lo leo matatala mai le pui pui o te ulu fale atu ia te mate tali sua foi mai ia. O tasia whamanuianga lewa mawati e kingifu. E le a whaino o ia i leo ti whaalua. Al whaalinga tolua alona whai upe lima. O le manu malo. E whaofuina o ia i ofu sisina. O te le solo i e se foilo na ingoa i le tusia le ola. Ai o te tauatu lo na ingoa i luma o lo tamaa. Ma luma o ana agelu. Mua whaamaduianga e lea whaina ki ngifu leo ti whaalua. O le lua o whaamaduianga e whaala e ina o ia i ofisina. Ai le ave e sea foilo na ingoa i le tusi o le ola. Oh, ia le li. Se taalonga n taalo i ki ngifu. E le fai ngō fiel ta alonga ki ngifu len kāloi. I lona ainga, i to tonu le kālesia le atua, e le fai ngō fiel. Ai fai mai tu se timo tau e lua, alom tau pe lua fai pe lima. A fai foi e finau se tasi le fia malo. E le whapale ino ia pe a le finau e tu sai matu la fono. Le anga fina wai fai la unga le. E ai tai me lunga ai la lo lana savalinga. E ai le tai mina fati ai lana fo launga. Ai tu maua ia i lona tali tonunga. E ai le tai me o le li. Kale sia le tu alfana. Ua leva na tō il whaolatanga. E pauale upo le atua le neitai au tū mau ai se i o ilona toe fio whaalua mai. E kale sia le atua woa sia simai le neitai. Tatou whae e lunga o tatou ulu. Wa tatou te le ilore taimi e fio mai ai oia. A olo o tatou whaapea o na whai. O le manu malo o te watua ia te ia matino nofo whaatasi mau ilo unofo ali. E pei o au foi, ona o manu malo, ua mano nofo foi whaatasi, malo umatai ilo na nofo ali. Ba ngai ale me tātou tino nofo ai. Tātou tino nofo whaatasi, malo tātou watua, ilo na nofo ali. O nau ta ingana, o whaamoe moengana, so se tangata whao laina wana taliaina Yesu e avea mo na alii mo na whaola.
I le nei tae awa o tātou poto mai. Tātou tui nātula ia le vi inga i le atua. Ua o ia na te taitai a te i tātou. O ia na te leo ia te i tātou. I lo tātou lufafo, ma le tātou lufale, e mua o ia ia te i tātou. E muli o ia ia te i tātou. Ma nei a wha manuianga o mau e tinifu. E le a whaina i loti whaarua. O le nau ta inga leo so skeri siano o e o whaolaina o taliaina Iesu e ve maali in whaola. Ia tasi a leoti. Na o leoti tino. Ai awa nei to e a whaina tātou i leoti whaarua. Wha o fuina i ofisina. E le to e solo i e sealo na ingoa ma le tusi a leola. E avatu foi o ia e lona tamaa. E no nofo whaatasi ma ia i lona nofo ali. E kale sia le atua le neitaia. Le whanau le neitaia. Ia le whananga le atua ia te oulua. Ma ia whaamalo sia lolo uola au auna i le atua. E te lua sava wali ai. E tusa ma le savalinga ma le whaatonunga. Na o lua le lua tamaa. Whafoi la ia le vi inga i le atua le nei tae au. Whamanuia te le mai le atua ia te i tātou le nei tae au. I le suafo Iesu. Amene, ma amene. Fo i atu ia te oe le vi inga. O no lo suafo Iesu. Amene, ma amene. Ia whaftaila na au aunan a wala maile sa vali po se upu whamawhanawhana mo i tātou le nei tae au. O le manu malo, o te awatua ea te ia ma te nofu atasi i le lona nofu ali i whapeo au foi ana o manu malo o manu nofu atasi malo uta mai lona nofu ali. Can you say amen? Whasiria e oi ea te oe o au stangata manu malo, o oi o stangata manu malo. Wa le ngai le se siria na mala malama i lau tangata nailo oe lava. Ngai ke ilo oe o tangata manu malo, ngai ke ilo foi oe ele o tangata manu malo. A leo ngā leo nei whi au, o leo ngā foi leo nei upu mo i tātou le nei tae au, e toi tō mā natu ai, e toi whisili ai oe i ate oe. A whai e wala au maile atua le aso a tae au. Po o se taimi lata mai nei, wa ka penga masa aungi lo ola. Can you say amen? O ka penga ma e sa aungi lo ola. O ana posa tatou whaalongolongo i le te, leo moli mau matango fia. Last night we heard about so many wonderful testimonies about the life of this man, Tinifu. Ele ngata i tonu a inga ilana fisosoani o tonu a le kālesia. A o tangata taito atasi ho ia. And I can tell you, for me, it's very hard to find somebody to replace Tinifu. So stay me on a failure se molimau ya le fo ye lo tatu tunafa atalo fatu vasa le nei taiao atalo fatu sofa manu malo lo tatu li so Cristo ya le tu vai tu le tele le taimi ya la usu statu pesi ona tu inatu le mo tatu molimau usu male pesi ho le ele aso ele aso. Praise the name of Jesus. Ele aso
whapalagi. What a day that will be. What a day. What a day that will be. When my Jesus I shall see. And I look upon his face. The one who saved me by his grace. When he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day. Sing it one more time. What a day that will be. That will be. What a day. What a day that will be. With my Jesus I shall see. And I look upon his face. The one who saved me by his grace. When he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. Oh, what a day that day will be. Can you say amen? O oil the Kirsiano Fatmaoni Ekinoe. Tato te yele lalolangi neighbor. We have that hope. Olo yele Fatmoe moenga le mo tato. Yele aso tato te ulufale le no fangale. But sad to say that not all of us will make it. And it is a big challenge for all of us. Wa'ai for tato ya tato. Yo o melevan au. Silmanga, what a day that will be when my Jesus I shall see. Hallelujah, hallelujah. Ya level non ne o natu mo tato mo mau ya o le a sila ele pepanga I kia ngai mo mau ngai na o alo tinifu ya le ngata foi le ya fatili le so tinifu ya o le ala la mesi o tina ya lasa le ngata foi le o le ele tai o tato ngā luenga ia ina tau umane o mātou umane sa mātou ngā lulue whaatasi o leo te wai atule ke le kako kaimi wala kasi kako kaimi o tunga mau Flole, is it 1 o'clock? Okay, ia le la tu atule avanoa ia Ia le momo na o sai o na le avano ia o le I pai foi se o pupe na ia lo wa avano le nei sai au ia e momo o fa salo fa ile so wa se sa e ma fa so ngai fa ngai so se pasta fa cha ulanga pantu ia le ngata fo lea ma le I ma fa launga e mesele ma ave ese o tasto ma sanga le ne sao ia ma wanu pele bi inga o le asua ia o te lo o la wa fo o lo wa vandoa o le ia tempo ma to ma pu sama ia I male so ngai la o ia snif ia o tinifu o le a ule sala noa tu le tu o le talabo a o le tu o le taimi o ame ai o ia ma Cristiano ave ai o ia ma tangata ngalue ma ngalue ngale tu te lo fo to le kalesia Mangere ia lo lato wilo le lele alue mai a tamaya sinet ele fa fiti ise me fan o tangata
E moni le lo fo ile le. Le la wa chacho ya ile so ne. Yo o te le sa ua so ne o se somaliu. O le so ne o le aso celebration. O le aso fia o tinef. Ko te le yo le awal aulia ka ba ya tu ya. Kau ke le fa pela kau ke o mai le o wa pe o maliu ti de. Ya. Kau te o mai e fa pe nga ona aso si fa chasi le mi ina. Ma chacho fa chai le atua. O wa o le wa ko o le tala le tus pe ia. A mo ia e oti o lele. Le la wa ia ila ko ya. Tau ke le ma sa. O le pisa. Pona sia ki pusa le kau ke ba ma ku. Ele ko ya ki fui. Ele ko ya ni fui. Ne wa wa sui e fa felo ai lona masa. Ta wa cha so malama o le unga le o cha so. Hai ele chai mi ele aso. Ko wala mina cha so sa si cha so. Ai ele fo le so le fa pe le cha man si so ia. Ya feel mai ai kiriso mal au angelu si sia o e na fa maon mga luluoy mo ia. Ia. O ti ria e so na maso ai nga. O ti fu apa no o ko se me ai le ka wa ko ye ke. O le fia. E fia support so me to na maso wa ai nga fa le ai nga. He o po to don nga le nga le tu. O yo stanga sai. Ia po yo na manasu e pa asupu manasu. Ia fa longo ai. Ia tele melele ke lo o tanga. O le kana sia mangele o tele i ya o nga mai le sama ya la cho. Ele gansa po ile a le tu ile nganu. Ele a fa chai le tu. Mo e ni si ne vai chain. Esu ia sinifu ile tu langa le va fa po ma si solo le kana sia. Le o ia ni so le kana sia su tu langa ia si. Ia. Ka chai le wa. Cha so ile so ne. Pe fo no cha wa. Ele o i sinifu. Ena. Ka chai ai. So se le ia o le au mo le mau le yas. Ia io me cha tonu ia au cha se fa no. Ne ai e cha se le o mai sa fa no. Le ngo le so fio sin. Ta ko mai celebrate this happy day of Tinifu. Ia ele ke le a po. Ai po se mo mau ai po sa uile. E fa se mo mo sine. Au la lea mo le mau ele ga se tonu le macho ainga. Ia o tonu i. Wa o isi o macho ainga i Australia. O isi e nei New Zealand. E tasi ale leo fa longo uma ia. A o lo se me la paleta noanga mai at ken fongi longo iai ia o la sole la sa sofelo iai ia haftai fo o mawese ainga mawese fanda e usista ale mas fa tali asu masinifu ala mai ya fo ku so ma o masinifu le nge ye bisi la e fa ia e kule ma ko ainga ia se mo le maku ule mo le samaya sini pucau ni yang le i no nas ia fa la loina le wa fa le so no male tau e mo le asuai o ia i lona a no foanga ile nei taimi ona o Yesu amen.
tai le mole mau matu pe se matu tina ya vasa ya mole sila fio tato ya o vasa ya. They are the founders of this church, the Assemblies of God Church of Samoa. Ya wafai langi le malanga si matu tama ya o ya leo lo matu mafuta pe tu ne atu leva no ile tai tai el matato tangalu. Good morning. Good morning, everybody. God is good all the time. Tai malava no alawa tu mai lava no sunga fa fia ngainga. Ho ti rat folo lo sa fa sa mo mau. Pa tai mo lava no fa nau. Io le pingue che mi fu le Ieova. E alla woman fatta lo fatto le. Sauna le ore me. Poi ma malo tanto ma ftanga ia lau whainga ruenga I sunga ngainga ma wharitua. Mis whain mawe se ese o le tātou mawhtanga, tālofa lava, mālona soifua ma le langi mamā ma le soifua maua, mālo fōre ngā rurue. O le mone mau ia tinifu. Ngau sau o au kusa o au le e fai a valonga lua ele ainga. E ki sau mai tinifu ia piko mai lo ma. Ia e mure mai sunga a petama. Tuinga mala. O se maftanga foi whatever. Sa o le tōlua leo tinifu ma le uso ia tarusanga. O na uso ai sa tele ai na eva ai ma te whao ai. Ia uma tinifu ia mao marerire o pae ia so ia siko ingo karusanga fua o makeki. Ma to eva ai. Ia ne whenga ngalo ne uso. Ira ngā ruenga. Ore tausanga e valu ta siva valu ono. Na matai le maftanga tama talavou. Me sa ta uana po. Tumo tama talavou le fale utinifu ma makerita. Ya a termina o la itia folole ma so sa tuala. Ngā sa wha popo ai le maftanga e weekend malava. Vai aso uma weekend mātou te oe mafutai I le whare o tinifu. Ia o le tamu whainga o tinifu I o langa o le auri ia o whaiwhi au ngei. Inga ia le lei. Ia ngā au ia sāne lei ia ias. A le auri o pae ma whakiri, maturino. Ma lisi au vaenga sa tau whare lei o lātou soifua ma le o langa. O no foma whaitau le. O se maftanga mānei a tele, me sa tā uana pōe. O lea lofa I o tinifu, le nei maftanga I tama. Ti ngā aluana tupe tele, e whawhanga ki ngifu, weekend umalawa, I a tama talavou. O na mana onga le nei uso, nei foi tama, ina I se fua. I a fua le maftanga. O no foloa ma ana pō, ma fau tano fai tau le leia fai fe au na tupunga mai le maftanga lea
e to se fulu ia te au tala vou ua faife au o mali liwis alo soifua mais na fai ere ngā luenga le leia tinifu o Margarita e le fai ngō fia le tausinga i ngaso fai o le tausinga o le tino a o le ola fale anganga e foi niso tamasa ia le mafutanga o lo alala mai o niso foi ua mali liu o faife au foi sai tono le mafutanga sa wha maupopo e tinifu o se au au na e peo na whalongo e le nei tai ao o se au au na e le fia faife au na iere wala au e leo na wala au mai Australia lisi tausanga ia me sako e watu tinifu Margarita e faife au i Australia ai le talia e tinifu na winga la anga fia faife au tinifu a leva na faife au tinifu o se tangata e tautua tele le ngā luenga o se tangata e alofa e tumu i le alofa say amen e tele ala teimi e mātou te mafuta ai ma i le mafutanga e awa e pese meo se kem fo inga ia a ola le mafutanga e la tore tangata malona i afu se tulou malona alunga anga o te na tua e le sa o lunga le so i afu ke la kurai fai e mai tinifu Margarita lo plankeke mo lo olunga le lei kere ngai kama ene fai na fangalo ngatare nei uso peo de launga po fa tai de launga po ni ia Yesu me uma ona winga tau safia malona lo fai le mavai e leo si tangata e tau so au si tangata e tumu i le alofa e anga malie si tangata e o si ainga so se fala velave e fai si o matou ainga o au me si au whanau e arua tua tinifu e sa vale vani tua tinifu le me fai o na ngalo le nei tama i le alofa male anga le lei fai au masui o le tanga duenga ta sin nei au na waleva na ngā le tua o le fo na ngalua I tono na ngā ruenga fai masui e watu ai sa nganga whaaftai tele tinifu whaaftai lau ngā ruenga ma lau sao I tono le kāresia tau tuaina na ngā ruenga mesele au nanga I tono le kāresia e ale upore tusie o au ngā ruenga e muri mai fo I ate oe o mele leina e whaia e muri mai lea I ate oe e mai lo por tusi ai loa ola a fai te saune te oti sauni fo I ola if you don't ready to die you don't ready to live a fai e kere I saune ke oki e kere o saune fo I ke ola e leo le ola nge leo te tala noa tuai e le ola e tala natu o le tunga mau tau whalongo a ia tinifua o fiura na whanau e foi le ainga e tau anau e whautua e peo na taua e whaile whikutonga fiti o walulo e lisi aso matara noa o whai atu tinifu ea o whai ara mea ngai lau loto mai oe whai ara mea lau loto sauni so skai me leo na ilo ai o tangata o tapena o sauni e oti sauni fo I ola amen ai lo ola le lalo langin e te lo fo I oti ai ale lo le tangata ola a fai te le lo ola I ke le lo fo I oti alo winga e tapena I tatou mo le ola fo ma le langi fo mai le apostolo Paulo o lo ola o ia ke risolea ai au oti o lo umanuia lea fai mai a ta vita ia na tana tu mai au se o walu lo wainga ona o lo whaatali mai le tau saminga o le alu tinifu
na whanoi mai e alu o le alu ilo na ainga. E leo se o tātou ainga moni le nei. O lo ile langi le tātou ainga. O lo whātaritari mai a Yesu mo i tātou. O se ainga e tū mau e whamavau. Whai mai tā vita o nā tana lana wo. Whai lau ta mā se o wanu ilo ainga. O no toi sau ai lea. Folole ma so o tinifu e leo aru ese ma le ainga. Your dad, Tinifuloa Siamoa, is not away from home. He is going home. Wa alu oia e lona ainga moni lava. E manuian malanga Tinifu. Au ngā tangata sa tau tua e le ainga. O le tangata e lofa e tumo i le alofa. O le tangata e wha maoni i me whai. O se tangata e fia e le wha o le tanga Yesu. Kei me ngau kua usau ai le ainga mesako, mawasi. Na wai a Tinifu na uwha apea ui aise kama fiki, aise afa fiki. I fōlinga o le tangata. A wha tua ulo mulmul o le Samoa. Ia mero se tangata si nei whai launga i Mangere yaso ia, lai wha fonga le tua. O lo fia ia i ana launga. O le poto Tinifu o le lei o ana launga, o le wha winga o ana launga, lai si la fia le tua, nau tana. E launga lo Tinifu sa oka, o le wha winga o langa launga, fia e wha longo. E poto le tusipai, pe on tātou wha longo ai le pōna mua. E siri suenga. E le vai suenga. O le tangata e ofo te tele, whai ngā taulanga, o sau foi o maua mai. Whai ngā taulanga re kare, sa o sili a Tinifu whai ngā taulanga. E se le alofo ne nei tangata. Ia vi ele tua me uma e whaia me uma e vi i ai le tua. Ai le o le tangata. Ia, kako ke le whapea kui a mauso no fuanga o maukingoa. Au tātou lo soifua mola. Ia i lo fo ioti. Manuia i tātou umona Yesu. Amen. Ia, lewa none u tu inatu i le sungal whawhiangainga ia whatili. Ia, na so maile ma wholole ma so ia, whai atuale o sa uta mai muli mau pai uel tatu sauninga. Ele ni fef ni tayau yo aulin fan polo mul mau i mama ftanga ma si uso ia po si tama voi ai ile al motol pawo i lo te ufisi sili to wa ne to falongon po to tele yo la u flashi u ia po la falangian na dominate ngar service nga po ia sa ile ai ngo si matu tama ia ni pi na fa le longa o Tinifu ia tupunga mai i si umu ia mamuli vai sa fata o le ainga o tu whae ono whawe ia tu whae ono taulima ia sa wai usu mai o mai i muli vai sa fata i le to ina ino ia matulino ia le whaingoa ia le maua mai e to ina le o sa whano misa tau veve Siamoa le tamala le o Tinifu ia o na usu mai leo to ina leo Siamoa i whaleasi u ia fualele me tai i whaleasi u ia o na mauaila ia o tamai to ono ma le lato to fine to tasi ia na i u leo le mafutanga fualele ma Siamoa i le oti o wawal awina le tina ia ai no foto ina malan whanau le ono tama ma le teini ia a taimina wina le laiti o le la maisha uso matua le mato ia por taimina foto asuli masu ono tausanga ia ai no foloa ai usu mai to ina i le sipito falasi u ia le mauai ia le tausala o tawo ia sa sauli ia kai nonga taisara ia o inale punga o le fasino manga o sio tina ia ona o mai lole ona yo uso ia matuam sio to fine
tão fai lo leo tina e tu lei anga ilona tama ona termina lai lo to e lo matua o lai fai fe auto ina e fi a Yesu ia tão fai to ina ia Yesu ia fia uma fana auto ina le ia Yesu ia o le winga lo fam talanga al melia o le tau al melia o le sta obedience o le to lua le to sanga ma tinifuleta o to tulumnei le ana o mai nei fa man yanga o no le susta te le fa pe atula le sta si o so matua le nfo mai ala e na te lo o fiwa sit mato toina Malaysia li ila atono mata mai ia le ala o matemine ia la Samoa lava la o no fo mai no fo sa o mai mato ainga ia atono fingalo le tua ai le upulo fifa ma fe no le sta io tamale no mo ma o le si uso jinan po fe a lo to ina e alu ma ave fe no fa longo le sta io tama o le vanga ia tar sanga matinifu i le tamalo tina i polo grandfather there ia o mai ona fai ia le to ina tong fa to ina mai ina lena le no o mai inei ia pe o le lo fana o tina i le fana to ina le ia ona mau ai lo le wa ia o foi le pe ia sunga freti no fiololo foi ai na aso ele ia senga luenga tele no na umia ina vai taimi ia ona mato wola mala ia pe no fam taleina na po ia o le olango tinifu no fa longo na fa nau tinifu ile fan mai tele le falasi ia so ia ile evem to tua ia lala no te lo inan fa na wele uso ia ngate foi le ona no fa longo foi na onga malala u vanga matua ia ile onga ka po sai ku ia ma ko i muli vai sa fata a ele fa pela ka po sa pela nga o kinga onga le na ora onga na ka po sai ku ma ko ga onga mai ka manga onga ile mala woli ia o lai fala o vai e fonga le pe fa le fia ia ile onga ia italie fa ia tala to ina voi le lo fa ku ngave mai kala ko ngave le onga le woli ia le le o le taleni la woli ia no fa longo le le o la to tu siaka voi le lungo le ngongi wa hol mato nuete ia e plus ai la tamai te lo minus la makua le wale de sunga ya saupo salapo ya ata ya sefo el mato so matua le ya pole o le matua el mato ainga ya le mato te fata se ne aso ngata foi le mato ele se mato tu fine e o mato tu fa fine fai ia to lua tolu ia ana ke foi leo fa nau la vanga matua en fai to ina malom tua ia pe o tala le tala anga tinifu mai le to te vai si la tu le aso ma te fa na wai o le si me to fifa na to tu te mino sa wai ni no fa nga ina le ngo tinifu te fe wa ia so ile nya kai la sengi no fa nga ina le ngo so te fe wa ia e tele alanga mau mai sala foi ia kinganga ilo kingifu wa o nga sala e mai ia kingifu pe makango le no por ganga kale langa ese ngola elo es fanga fakas le yo fa tu sei vai po ai depo pro wali ia ina vai temile ta o fa fenga ta o ne mato fale ia la fa tu la melia sa le ia sunga i fa fenga o le to anga mal mato fale ai ke le va ai se sa mo fa ta ai le ai ma se komu mo tangata ne tinifu e kinga wa warga ka e se lo komu mu iska ai tengo kingi ai o kingi ai fa tonu ai ngo ka komu o ke fa ia e fa tonu fa de saka ai linka mai saka ai failo na fa mo tarlavo uma ia fe mel mato fale o ai ala tangata ka le se kupe ai pi o mal mako fale la ka kia kwa se me ai tono mato fale e ta penga tinifu ia taimi uma o lona loto au ane isau sesi ai se me ai o le anganga na tamane o tinifu mai se le au talvo pe on mol mausunga fa fenga ia le o mato manui ai ia ono o le tele ele stangata fo isa o ele fi au tele taimi vala au inai ai o lona loto tu le mato ia light ina ia ven fai au ia tala lei ia o le mol mapupu wale ile soifua me soifua mai ai lona fa sino manga ia na o si le fia mai si omu muli vai sa fata na te foi leo fale asiu ia o fa sino manga o si o matou so nei
mo si fia tātou au fia nei fiaf nei tai au ai e whaamani e tele le atua le suafo Yesu. God is good all the time. My name, it's Mangere Siamoa. I always complain to my dad. Laubali so, leai so. My dad's full name is Tinifuloa Siamoa. He was born 8/6/1953. He came to New Zealand 1974 when he was 21. I don't know where to start with my molimau about my dad. I am my dad's belly. Yes, I am the belly. I am his Uber, his nurse, his chef, helper or assistant. Wherever we go, it's me driving or he's driving and I could get the whakau. My dad, he loves everyone, no matter who you are. He'll come down to your level and he will joke with you, cry with you, and he will preach. On Sunday, the 25th of January 2006, Sunday morning, when my family from Australia came, I always asked Dad, what do you want for kongai? What do you want to do? He goes, "Pulia o lua." But not knowing, I know what my dad's like. So me and my dad got up early, prepared all the me'ai. His last dish, and that was my favorite, oxtail soup. Another thing, before I go to work, I go in the sitting room, because he sleeps in the sitting room, because he watches YouTube morning, night. I call him a vampire because he's awake at night and he sleeps at daytime. Before I go to work, I go, Dad. I wait till he answers me, Dad, no one for winga. And he replies, Mangulo waso, waifa leka vale. Or when I didn't come in the morning, and then he knows I'm in the room, that means, oh, solengungu, I get the ngungu. And he goes, wow, wele faluenga. Yeah, Dad, I got the ngungu. And he always says, my maule aso. And I go to him, oh, okay. To end my molimau, I'm gonna miss you, Dad. Don't worry. I got your whaiwhi. I know how to do it. All I need is the ability to kakao it. What Sonny always says, peace be the journey, and I'll see you soon. I love you, Dad. God is good. And all the time. Amen. Yeah. Lord, give me strength. Patalo fatu.
le sofa man malo Yesu Kiriso. Lo tato ali ma lo tato faola. Sunga whawhenga mo tō whaletua. A inga ngalua, wo mai masani. Patalo fati e to ele sofa man malo Yesu Kiriso. Patalo fati foi e o malanga mamau mai. Ono le whamoe moe os matama. Po le tatu tama foi. Te whiatala noi le mamafutanga ma si o tama. Ai pe ona tō sila fia I mon mawana po. Samoa ia tere. I le mai leo le whatunau tu lou man manu le atua. Kidney failure. Ia, te whalongo fo ei whiu e taua anau e whamamalo na toto. Ai musu me ia. Sa wa iloa e dad, langa ole mai fo ilea. Na maliu e si o mata tina. So mom also had kidney failure. Yeah, na matofsili fo ilo tina. Mom, yeah, ti mana ai fa malo tot. Le tala tina. Po le ale fina ngalo le atu. Ao o mei ale oti. Wa usauni. O le tala fo ilea tama. Wa usauni. Po le ale fina ngalo le atu. I'm ready to go home. Ole, mama tanga masio tama. Oh, sorry, he was diagnosed with the kidney failure. Ile lua fes fulu mane lua. Does that sound right? 2012. Melinate mi seo melinitos nilnate mi. He had that with him. Eti vai atu yata. Ole leo matama. And then o le atalalia. E loa aiwa matana. Wa tau mou atu lona maalosi. Auwa ai le atalia. Pe fai mai ona his eyebrows. O nao te manatu ai pe tau tangi. A matu sa fai nei tonu matu fale. E no fuma fofau. A ona fōlinga lea. E loa ak te mo whaano nolo na lot. O iei se me lai whiatala no mai iai. Ia au le atalele. Ia ngali. Nga ki tō sisila mai iai. Fia wa mawasina. Nana trophy. Ia manana tuspa I ala. Olo iei pe il matu whale teimi nei. Olo na trophy la. No nofo ana ia. Ma glad wrap. Nga nga polish. Nga awange rusted le trophy. Le whakawe esinga I ale le glad wrap. Ia e whatia te awa ia. I lona toi aso. Pe ona sao nole uso. O le YouTube. O lo in tama e ala I tai au. Ele misi le te talo. Every morning he prays. Every night he prays. During the day, he's either watching the YouTube, meo tala Samoa, all of that, and then, yeah, fast, and all that. And, he watches that, and then umaloalo, yeah, osolei makamaka, yeah, Pesipenga lotu, church, CNN. He watches those, worship songs. As you see on the slideshow, he's praising or he's dancing. He's dancing to the songs from on YouTube, and those are worship songs. Yeah, also, and then umalolona, yeah, ofia makamaka fo iaka kalake. Le masange o koia kangakam, yeah, o tona matatua le mawa, yeah, wakapi, wrestling. O le tēne lau taimi. A sa whae nei tēri numa le TV, a lai pi I fo ngale lai oso whapea. Maki ki I fo whap. E oso whapea. Pe iau ngā ia lai kongo le aka lai sau. Ia isi ke mi whaku, Dad, relax. Ia e leo mea anga wa. Ai moko hei, I oso whapea.
You know, o winga o matama, you know, o whangalonga taia. O te leo te mila, like I said, e le misi le matolotu a fiafi. Lotu a fiafi. Te le lao te mi, na le uma le loku, oke lo mama ua. A le nga oke. Ai whele kālok te. A le kā ngulu haku a mau. O le kei le me uma le loko mai. Oi, wanga mea e whele loko e ki luka ngulu mai. Ai mafungi luke fongi. Sa veo ya. Le ai se moe. Sorry, Dad. Those are the little memories that, you know, I'll keep dear to my heart. He loved, like she said, he loved anyone and everyone, even to the little kids. So said, mea he has, he'll give it. Hawatsune easi, yeah, whatever he has, he'll give. Also, ele taimi le COVID, le COVID. Ke milenga whapea a maolo ele le COVID, yeah, ngai lipokila ingai alo le ngofo se hotel. E ave o le hotel. Faila ia, you know, ke o whainga le mere whai e siaki o. Slow, you know, check all that. Yeah, you know, he's positive, no, negative, sorry. Lai o ke i arko inga. Ngofo arko inga. Mai, se ka whialua ki ngofo se hotel. E manga o e maunga ia le COVID. So he can go stay at the hotel. And I was like, yeah, I'm going to say. So he had the kids with him, and yeah, le siaso i o ko siaki. Ngo ia le siaku ko siaki. No le mangaoa i alu ngofo se hotel. But while it came in, they came in ngofo le hotel. It came in a sawa i lona usolia. Na la o ngofo le hotel. Ia malisi tem ia no fele mato fale. Ia na mato ngofo no fo le hotel. Au mea na mea fua. So those are free. O familia o ia le pele. Moi, I understand, you know, I agree. I foi winga lo tama o ti lo foi wa foi lo na pele. O no lea. O le te leo tai. Amato amano no fo nei masio tama lo man sitting room. Ki nganga o nga ia le ku le awa o I. A fai o lengo fo ka ki mai o le remote to the TV. So on a sao hai leo so. Yeah, Dad. Mele remote ngani. Kula yo so. Oi, ngofo e ale mena. Yeah, o foi le mato curtain langa pe on the sound. She said, no fai it's only a sitting room. He's comfortable there. You know, e langa recliner o le ngofo ngale amingoia I luma ka oko koe. Yeah, o fai masangi ngali o mia ia ngai la o ngai lunga. Yeah, e foi ale si voi. Yeah, e fai langa curtain. All he needs to do is just get up, walk two steps, ngali fai o curtain ta. So fai ia, go fai la ia. You know, I'm going to miss my dad because of everything that everybody has said. It's 100%. I became his carer. Yeah, tele foi lá tem. E carer for you, yeah. Yeah, is the guy. Yeah, it's passive about that. You okay? It's me guy. Se ki, yeah, luai kula, ko lui kula, fuka ola kuikua. That woman is okay. They can live. But you know, he has his moments. We have our moments. As in our sitting room, we've lost our mother, we've lost our brother, and now we've lost our father. It's something really, really hard.
O le tele o taimi e maua I te si mai o le tino whanongo atu o tinale manawa po le atu lo. E wala aua maua. O mai. O na fōlinga ia. Se au whanau. A lofa e lesi. Nofo whale lei. Pule o lua po whemiti lua whio ai. A lua whio I Australia. Pule o lua. A lua whio I Samoa. Pule maua. You know, and like, whatever foi ona whamawai a maua. Olea, you know, I am like holding on because I know that He's already said His goodbye to us and He's already blessed us. Whai ua e lau na o mori mau. O te whia whai tauina lo na tusi. Pe ona tau whaafonga ia ana po. Ke wako wha pepe pelo le au waenga ia linga mo moni mawanga po. Po le alinga I kusi o kau. Ia, ina ua wa maliu tad wa matau na sa pena le fale awalo nas. Ia, na tau e so ile draw, lisi draw na. Olo ia na tusi Samoa, whaarupenga. Ia, maunga whala au tu lo ia wa kumu ene draw. Ai maua e so le tusi lea. So yeah, to so. The first few lines for me. Mosia ufa anau peleina. Oina. Nei loa I ole tusi lava isi o tamaka. Ile lau tfai tauina. Mosia ufa anau peleina. Ia vi ia le alofa, ma le anga leo le atua, ma lona alofa. Ua utusi ele nei tusi. E momoli atu ai lau whawhitai ati o lua sia whanau pele I lo wanganga. Ona o la o lua tau singa I ati au. Ua malie lo loto I ati o lua sia whanau pele ina. Ua o walu ma le loto malie. A whai o le ase leanga o le lua tama I lo oke atu I ati o lua. Ia whamangalo mai. Le lua tama. A whai o le finangalo leo le atua. Pia le atua. Ona o nei tau sanga I tele. Na ia fōai mo au. O te iai le nei lalolangi. Folole. Ia e alofa I sia o so. Ia o lua whehalofani. Ma ia atua tautua nama o lua. Le atua. Whamua mua le atua. Ona o lua manuia lea. Folole ma so. Ia o lua manuia. Ua o fia lava. Ma ua o sauni, o te alu, ma le fia. Ua uma unga luenga. Ia o lua alu lofa, ina ia o uso, lua manu, ma tulino, ma sefo. O keki, ma le whanau, ma le tato a inga atoa. O te alofa tele, le fale tua ia vasa, ma le whanau, filia, ma le whanau. Ona o loa o toa alu lofa ia te au. A o le aso o le anga I le tatu a inga. Ha maangalo mei au. Ai ua malielo u loto I mea uma. Whaftai lava. Momoli atu lau whaftai I lau awhionga whangalilo. Ma siau tufine o whaftai. Ma le whanau. Ma Elisa ma le whanau. Whaftai mea uma lava. Ua o tō whaia mo au ma le whanau. Whamanuia le tua I ati o tō. O le a o walu ma tote whenua I ma gas. Masatuala, a le tina o le ainga. Whawhitai, whamalosi ngā luenga le atua. Whamalosi le atua. Ua lata mai le ali. Whawhitai, I lau susunga I le awa o whamaoni mai wharatua I a whiwa. Whawhitai atu I ate o lua. Ma le whanau I le anga le lei ate au. Ma le whanau. Tau I atu e le atua. Lo o tau anga le lei. Whaftai atu fwoi I lau sunga pālota me whaitua I a lai titi. Ma le whanau. O nao lo o tauanga le lei I tupe ma lava.
tō te alolofa me ia ia te au mal whanau. Ia whamanui atu le atua. O te le mawhai ona o tawia lo o tauanga lelei. Ai tau I atu e le atua. E momoli lau whaftai tele I lau susunga I le whawhengainga pae ma le whaletua. Whama loa le tutalo o te tali tonu e le ngalo I mātou I lau tutalo. E whai lawa le whina ngalo le atua. O ia e pule o te whaamawalalo atu foi I lau susunga I le whawhengainga. A whai le asa o tau tua le au I le tatou ngaluenga. Ia e whama ngalo mai lau a ono. O te alu manmalia o lo loto. Si au e kale sia pele I lo loto o Mangere. Pae ia toa lo loto I ngaluenga le atua. Ia manuia o favor. La o e kale sia. Whama alo le ngalulue ngaluenga le atua. E tau I mai le langi lo o tau. La o tau ngaluenga. Whamanuia le atua. La o e kale sia. A whaia le asa o tau sila le tau I te tonu o le tatou ngaluenga. I la o ngalue o te whamawalalo atu, whamangalo mai la o tau au auna. Lea o ngā o te alofa tele mo o tau. Ia o tau manuia. Si o uso pele I le anganga la wafionga tuinga mala ma le whaletua I hawheloa I ngā ma le whanau. E momoli tele atu whawhitai la wafionga ma le whaletua, ma le whanau. E te tausi a te au pei o sou te maa. Ina ua mai o sio uso. Ua le mawhai o na whai o se mea. E le I mawhai o na tu ua loa lofa. Ma loanga le le ia te au. I mea ai, I le aso, ma le aso. Whawhitai tele I lo o lua lolofa. Tau I atu I le atua lo o lua lolofa ia te au. A whai foi o le aso o le anga I tutono le tatou ainga. Whamangalo mai lo uso, whamanuia le atua I ate o lua, ma le whanau. O sa uni lava, o te alu, e pule lava lo tatou te maa o le langi. Whei, a lofa I si au whanau, folole, so. Folole ma so. Awa, lua te whaanoa noa, ma popole, e le lei ona o walu, e sili lea, e le anga ona o lua polonga, e tausia, ua le ainisi o tatou ainga. Whalawe au I hati o lua, so, ia e alofa I a folole, o le a o walu, ma tō te whiloa I masatuala mamam. I am finishing my journey. I am going home. Tō whahasoifua, lo o lua te mā Tinifuloa Siamoa, ia o lua manuia. Ia wha manuia te le atu le tuia te oto. O no Yesu. Amen. Going home, I am going home. There is nothing to hold me here. I caught a glimpse of that heavenly land. Praise God, I am going home. Let us sing it together. Going home, I am going home. There is nothing to hold me here. I caught a glimpse of the heavenly land. Praise God. Sing it one more time. I'm going. Hallelujah.
hold me here. I caught a glimpse of that heavenly land. Praise God, I am going. Praise God, I am going home. Praise God, I am going. Praise God, I am going home. Praise God, I am going home. Mana ia upole nei pese fai wal tatu sauninga. Foi le ainga fa mai o te foi lo ainga le se mea le ngo koe ngofu foi la lo nei. There is nothing to hold me here. Fa mai wa vai atu le matango fia le langi le lo tatu tau fetuli ai. Fa mai lo upol fai ale tangata sa tu sil dei pese fa fetai le tu praise God. Le o toi foi lo ainga. Pe on fa longo ye ia pupu sempre mau. Samuli mau le fia le ngofo le hotel. Yeah, but I can tell you, ele o alu se hotel, ele o alu se motel, ele o alu se. It says siafale, but he's going to a mansion. Le o alu le no fonga silia tu no fonga le lalo langi le nei. Wata pena ele le imoia. Na mama sani matinifu le tau sanga tasiva valwono ina wo tau no me Samoa, fresh off the boat, landed here. Ia ma lotwai lo ile kalesia le o soifua ia lo matu ia misako sanderivi. Ia pe ona tala noa mai ia ia taita ia freti ia o isa amatale mafutanga le ko ke le ia matu sai ai. Ia le nga le lo tau fai i to tele i fai fe au le to tele o matu. Mana tua fo ia so kasir ka vale sai e tinifu ele ska vale kele al ni ka vale kau faul ko a kous furmo ko pungi po ia lo ever ka vale o winga ia o tinifu sa o loa vai ele na ngalu e pe fo mo mau ia le sungal tai tai launga o stangata e ke lo tinifu o mana fai tau fa alu mai ku spa ia mai la matanga se ia o le fai unga. O lana ngā luenga le whai o lana mele whai le tele o taimi. O lana ngā lua i te tonu le ngā luenga. E le whaatamatama sana sanga mea e whai. E manao i whai le lei me o malava. Tinifu is more like a person working behind the scene. O lau tilo nai a tinifu malana ngā lue. Ele stangata mana oi loa ni mea na te whaia, ele stangata mana oi tau watu ni mea na te whaia, pio stangata whale ngā lue mai tua. Ia oi nasa manuia ele ngā lue ngai o mai ai taimi nei. Taimi muli ana o waia ia tinifu i le taimi le sa whai tatu tali ngā mālo. Ia sa whai le sua vai i, ia sa mato waso ma fionga le apostolo, ia etale tolu le vavea ai fai le i tale tolu i le ta vale tinifu tu le veni ka ku ki fu le fale malolo le we va nga le fai le ele ai sa no fu a tinifu i sa mato nga lu fa ta si no fu a tonu le ta vale ma o no fu mo ma fu fa i a tinifu le tele o mele le na i fai tele to finga sa a tinifu sta no mai foi o ia sa was one of the bass players in the church. It's ton wo ia sa ia lau fa ili ia peva ai telo to finga lau tala vo sa pe ona yai se ia o ina tu lai mai tinifu le taimi na o maliusia matu tama fai langi na malanga mesako ia ona sa ili le se matu fai fe au o ona fa tu ina tinifu e fai fe au wa lo va ia tinifu wa mo ono mea ma tala fe ngai ia tinifu ilana nga lue male umi lana nga lue sa fa tu ina tinifu fai fe au ana tu ilunga tinifu lana tala le na fai mai no male kale sia te tonu le malu nei ele o so wala winga le fai fe au ele o so wala winga le fai fe au
Ia sa ia whatuina, ia maua, ia olo utu atura i luma nei, o te whape atu, ia whawhetai a tinifu, whawhetai mea malava. O lau tau whato ese mai foi, i sau se, o te mori mau tu le tae au le ne uainu malia la uloto i lau tau tua. E le ngata i te tonu o la wainga i lau whanau, a o te tonu o le ekalesia. Alu lau malanga uainu malia lau tangata i ate mai. Mai le tau mate foi, ua iai lau nofoanga i le langi lunga. Ia manuia lau whainga malanga. Wha manuia mai le tua i ai tātou le nei afi. I le nei awauli. Ia o leo la tātou sauni, ia tātou te o atu i le tunga mau, ia o ina e whai ue le tātou sauninga i le nei tae au. Sa whai se te talo ia na tātou. Lole. Ia, ona tātou malanga tulo le o i le tunga mau pe ona iai. Whaafetaita mai mea malawa le nei aso. Au mātou whaalongolongo i moli mau, mātango fie e winga. I leo langa ngalue e le tama i ati nifu. Ia, e avea e o ngā mo i mātou le li ia, o mātou e le mātou o langa au auna le li ie. Whaamalo se i pia o mātou tangata. A wale o sa mātou ngā luenga, o lau ngā luenga o mātou ngā luenga. Tasi mai oe mai mafuta mai to sa uninga lo matu to ele li e lungo tunga mau ia matu talo ia anga le lei mai oe ate matu me malava fa taita mai on lo swaf ia leo la tatu malanga mau fa mole tu le o to yese to fa ma vainga I le o mana fa ma vai ia fa mole ia si moli atu lana sa ona tato malanga fa tase o to ile I le tunga mau O se fale angi malu pe o fita Wato leilo aya o ave o lela Milo sia ita ingalu fatia uma Lo umataye alo famai la ufola unga Aole sawale fili wale alofia Teleo toa teleo sawale petia Yesu e afayo ahuna e filia Tautai mai pea lo anganga paya Yesu e talia mai la unei tatalo Awale fire lo toa lo fingangalo Ya ua ola una yo alole lo toma walalo Ya sawa tu ailo malo Yesu e talia mai la unei tatalo Awale fire lo toe lo finangalo Ya ola una Ano ba? lo toma walalo Kurunga Ya sawa tu ailo malo
fa solo solo peolo uneva ai. Ole to a tele olo wa a ua fa solo solo mai. Te malingi lingi le moaio ne loi mata. Lo mata ie lo mana le ua alai. E ua ala ai nei la unei tatalo. Lo mata ie fa mua mua pe alo finangalo. Ai tu mau pe alo unei fa atau va a. Oh, ai foi atu levi inga ilo suafa. Oh, Yesu e talia mai la unei tatalo. Oh, wale fire, lo lo ulo toe lo finangalo. Oh, ya ua ola ua una Ieova lo le lo to mawalalo. Ya usawi ya sawa tu ailo malo. Oh, Yesu ai talia mana le tatalo. Oh, wale fire, lo lo ulo toe lo finangalo. Oh, una Ieova la ule lo to mawalalo. Yeah, oh, sawa tu ailo malo. Le aili mai le pu. Lelo fo me ya chao ya abia skalia e ka kaelo akeli yo jazz
lea rofa ia whanoni. Lea o walu matu te whino hai susuala mamamu. I am finishing my journey. I am going home to Whāsoifua. Olo oro te mā Tinifuloa Siamoa. Ia o rua manuia. I miss you all.
Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga whamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe Malulu e mea uma moau Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le vanu Mua mua pea Olo le lei mea uma lo uanganga whamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe lo uanganga whamanu
Just a little while longer, wanna pray. Can't get you off of my soul. Came to say thank you, Lord, just for loving me. Alright. Many times I do forget every need that you have met. Oh, thank you, Lord. I know you're showing me you
You are there when I am down and out. You're holding me. Your love is so amazing. Oh, it changed me. Here I am, with all I have. Raise my hands to worship you. I want to say thank you. Thank you, Lord. Oh, thank you for everything, for who you are. You cover me, touch my heart. I want to say thank you. Thank you, Lord. I could have died in my sin, but you saved me. Didn't have any hope at all. You gave me peace divine, strength to carry on. I should have been the one to pay, but instead you took my place. Amazing grace, it's more than just a song. Even though I don't deserve your love for me, you look beyond my flaws and you showed me mercy. Sometimes I fall to my knees and pray. Come, Jesus, come. Let today be the day. Sometimes I feel like I'm gonna break, but I'm holding on to a hope that won't fade. Come, Jesus, come.
saunia e Ieova lo tātou tama Tawhia vai i lo ua inga Tawhia mafuta ia te oeina Te langi fo wa o manasaunia Tawhia vai i loa inga Tawhia mafuta ia te oeina Le langi fou wa umana saunia Tato sauni e la fua e le tino no tato tama e a tinifu. Tasa ina me loku whamori se teita ina e tato se talo. Mātou whaafitai te lelo mātou tua. Amen. Tina o uma o na mātou whaatino nisi o por kalame o toi aso si o mātou tamba. E fo iei lava ia te oe o lou lava vi inga i lou alofa ma lou wanga lele. Ua sili lava lea mo i mātou. Tai mātou te wala au, ta mā ina ia mafuta ina pēr i mātou e lou nganga pa ia. Ao iei mātou le whai uni aro le neisau ninga lo mātou o tua. Te talo ia whalao lao au le langi lo mātou ta mā. Mai e whapea ona e au maia se lau fie mo i mātou. Ai sei whapea ona whatau nuina o le nei wha moe moe. Anga le lei mai le anganga o lau fio. Toi poro kalame o le nei asolo mātou ta mā. Ina ia awali tia mea umai lea lofa ma le anga le lei mai o oelo mātou o tua. O le mātou te talo lea e alatu ia Iesu ke riso lo mātou wali ma lo mātou whaola. Amen. Amen. Ao tatou tutu mai e wawai atu, ai wawai atu I la auma. Me o mai alo atu mai. E ese le mānei o le ola lau siusi. Landu lau ava, le matango fie. Even when you look at the flowers, te wawai atu funga la auma. Le funga mai ma le matango fie. E ese le mānei o le matamata. E te manao fo I e le tele o taimi. Ai po le ala walo na matango fie o le ano na le lei. O lona au le lei. E iei le taimi e mau wai. E iei le taimi e mangu wai. E iei le taimi e lafua ina ai. Mai whapena tonu ale o langa o le tangata. I lona malosi. O mea sa ia whaia o mele lei. Ai iei lava le taimi e whamana waina e le tua. Iei wha le taimi e o mai ei le vala aua le tua ia te tatou. Can you say amen? Amen. I le nei la aso le wa tatou o mai. E tatou te lafo ai le whale apitanga sa api ai tinifu.
Sa ia le nganga o tinifu. O lona nganga le o toi i. La o mafu tatu i lona tamai le langi. A le o tatu mai se i la foai. Le fale a pitanga sa ia mauai le lalo langi le nei. Na foai na mai le tua. Wa ave se ina foai le tua. Ia whaamanuina le suafa le tua. Le o tie. O whea o iei lo tui. Le tunga maue. O whea o iei lo manu malo. Au wai te whewhi. O a o le mua mua ma le muli muli. O le ola nei lava. Se i o oti. Sa o oti. Pa au te whoi. O te ola e whaavavau lava. O ia te au ki o le oti ma se oli. A wā ona pule tonu a le tua. Se tutua ni lalo wha mole a i le tino mali o tatu. Tui po le mulalo. Praise God, praise God. A wā ona o le pule tonu a le atua, i lona alofa tu noa tele, ua ave ina atuai ia te ia le nganga o lau au auna, Tinifuloa Siamoa. O leo o tātou tuina atuai, lona tino i le tuunga mau, o le ele. O le lefu i le lefu. O le efu i le efu. Tātou te tali tonu ma le matua wha moe i le toe tū mai. I le ola e whaavavau, ona o lo tātou o lii o Jesu Keriso. O le nā te liua o tātou nei tino o leanga, ina ia whaia e whaatatau i lona tino mātango fie. E tusa ma le mana, nā te mawhaia o na whaato i lalo ina ai, o mea uma lava i a te ia. Le Kerisoe, o ohe o le tupu mamalu, oi o le alo le tua e whaavavau. Na e manu malo le ti ngā le oti. O na e whaavanoa lea e oe o le malo le langi. Mō tangata whaatua o malava. A mui e woti. E woti o i le li. E a matai nei o na pō. O lea lava ua whetalai mai ai le nganga. Ina ia lātou malo lo ia lātou ngā luenga tinga. A wafo i o a lātou ngā luenga. E muli mai ia te i lātou. O ana au na foi. Lātou te au na atu ia te ia. Lātou te vāwai atu foi i ona fofonga. E iei foi ia te i o lātou mua aulu. Lona suafa. Tātou te talo. Natu le sunga sui te tai. Pai statu te talo. Pai tō mā. Pai rāwa le tu e ule vivinga. Ona le ori mari ki tuia ka maluia. Nā te vai alo wanga le nei maro wala. Yanga o le tu e te iei mea umala vai ai nā kāna. Taimi story ala wo au mako pati no ina le ia i duo le nga ele le tua patai na te fa maoni o ele tu amen o te mo au mi au te o o tonga so mo tau ni ya ma te mai o au no le pero ai no ya me se ko le ia fa no pele ya kolole
ia tua mātou lafo i atu lo e manatu mai. O i lava o le tua na e whetalai le ia e whanonoa, e whamawhanawhanaina i nātu. Ia le mātou se whapei whoita ma, fo i atu le vi inga i atu ai. Whatailo manatu mai, whatailo makuta mai, malo soa soani mai. Whailo i ai mātou tama, e leo sa mātou luu i nei. O le langi ma le ola e whaavau e saungia mo e whaatua tua. Wa e saungia mo i mātou umu. E ia whatailo manatu mai sa amata e loa nganga. Fo mātou o mali nei tūla. Ia tele ma maua lunga so lava vi inga. Whaamawia mai o e tama. E ala i lo suafa ke viso lo mātou li whaola. O mātou ole ma whaamawia tuai. Ili mai le pu, ile a sofa masino, pe ata whamai o ata, e ngata anga. Pe au fia whaata si, e ua sao i le manuia. Ile ala aunga ile no o ilunga. Be a whaia le wala aunga. Be a whaia le wala aunga. Ia le wala aunga, i le no i lunga. O te iai le wala aunga, i lunga. Tari pe a whaia. Pe a whaia le wala aunga. Ia le wala aunga, i le no i lunga. O te iai le wala aunga, i lunga. O le file mu fo i mai le tua, o loo sili sili lava i mea umai manatu i ai. E leo leo ina aio o tau loto a toa mo o tau mawhauwhau. I le poto ma le alofa o le atua, ma lona ala o Yesu Keriso, ma le anganga pa ia. Ia iate o tau pia lava yaso uma e lea unoa. Amen. To God be the glory and power forever and ever. Amen. Manuia mai le atua no suafa Yesu. Amen. E amuia o ki gifu. Amuia e urua whenua i male au le mālosi malamu. E au whia e male poka pukonga. Whaloa ia le pāu ngolo le pāu solo. Kaua ke liso mariki a polo. O woi le li e ka whia sa loko. Waka ngamu la ngamo sa loka e ula usi a lasi o pako ane u whanau le so. A vea ia ue whai. Ma ko whakau mo mori o pai o ainga ia e lua. Mo mori le nganga whafkai kere. I lau sunga ar kai kai o sauninga. Mai se pa ia al mamalu lau whai ngā ruenga le tua. Mo mori a kwai le nganga al whaftai tele, yake o kou lau whai ngā ruenga. Mai lava le aso, ngā amia ai le oro ki ngifu, se ia pa ia le ngia i ku aso e longa koe kaimi. Mā kou wa ai lava, lo o kou sangi, ma la o kou ngā ruenga mā e hea. Le ua kingi pa o le uko e pēle upu, whai le whai wa vai. Whapena sa mako kala i kei kura naso, se kaimi ai mahe o ngā keu inga le kamaya ki ifu, ia o ngā kako wha poko aku lei o i le hole, i le mesa Faith Family Service ana po, ia o ina o le a whaiei, se kako ainga fia, ia ua o le aso fia kei, o le aso kama o ki ifu, ia ko ese ku palpala, a wār pa ia o
o kola o whainga ruenga, ia o si mako kalaku lea, i le gei kula o le aso, ka pauia mai le tua, mo i kākou. Ngā koe le koe silisa mako upo leo whaafonga maua pa ia lau whainga ruenga. E ale malo Samoa o pokpoko i le sou. Ngā kulea, ngā ka mai a kase pe yonga mari aile wanga i le sou. Wafkai. Ieova. Kinyifu. Aoni. Aoni. Ova pia fiwa ngara fai lua karafa. Pare kale sia i Mangere. Sia lama oi. Wato leilo aya o ave o lela. Milo milo sia itainga lufatia uma. Lo umataye alo famai la ufola unga. Aole sawale fili wale alo fia. Teleo toa teleo sawale petia. Yesu e afayo ahuna e fili filia. Tautai mai pea Loanga paya. Yesu e talia mai la unei tatalo. Awale fire lo toya lo fingangalo. Ya ua ola ua una yo alole lo to mawalalo. Ya sawa tu ailo malo. Yesu e talia mai la unei tatalo. Awale fire lo toya lo finangalo. Ya ola una. Arma vai. Ai. Kuruma. Ya sawa tu ai lo malo. Fa solo peolo uneva ai. Ole toa tele olo wa a ua fa solo mai. Malingi le moayo nelo mata. Lo mata ie lo mana le ua alai. Le ua ala ai nei la unei tatalo. Lo mataie famua pea lo finangalo. Ai tu mau pea lo unei fa atauva. Oh, ai foi atu levi inga ilo suafa. Yesu e talia mai la unei tatalo. Awale fire lo toa lo finangalo. Ya ua ola una yo alole lo to mawalalo. Ya sawa tu ai lo malo. Yesu e talia mala e tatalo. Awale fire lo toa lo finangalo. Sawa tu ai lo malo. Le ai li mai le pu. Ile a so famasino. Le ata famai o ata. Ole ngata anga.
O se fale angi malu pe o fite Wato leilo aya o ave o lela Milo milo sia ita ingalu fatia uma Lo umataye alo famai la ufola unga Aole sawale fili wale alofia Teleo toa teleo sawale petia Yesu e afayo ahuna e fili filia Tautai mai pea tawanga paya Yesu e talia mai la unei tatalo Awale fire lo toelo finangalo Ya ya ua ola ua una yo alole lo toma walalo Ya o sawa tu ailo malo Yesu e talia mai la unei tatalo Awale fire lo toelo finangalo Ya ya ola una yo toma walalo Ya o sawa tu ailo malo Fa solo peolo uneva ai Ole to atele olo wauva a ua fa solo mai Ke malingi le muayo nelo mata Lo mata ie lo mana le alai Pe uala ai nei la unei tatalo Lo mataie famua pea lo finangalo Ai tu mau pea lo unei fa atauva Oh, ai foi atu levi ingai lo suafa Oh, Yesu e talia mai la unei tatalo Awale fire lo toelo finangalo Ya ua ola una yo alole lo toma walalo Ya sawa tu ailo malo Yesu e talia mai tatalo Awale fire lo toelo finangalo Lo toma walalo Yeah sawa tu ailo malo Pe aili mai lepu Ilea sofa masino Pe atafa mai o ata Ole ngata anga Fe
Kala mai aku tinifu. Ele foi mai atiao. Ia avia skalia. E ka kaelo akali o jazz. I'm finishing my journey. I am going home to Pastor. Olo Tama Tinifuloa Siamoa. Ieova. I miss you all. So